the title. What a fight it was. It was a close fight. Did you ever doubt that you were going to get the decision? ก็มั่นใจ 100% ครับเพราะว่าได้ลูกนับครับผม I'm 100% confident because I get the count, I get a knockdown. But these things are never certain when it's down to the judges. Were you at all nervous in your mind? ครับผมก็กังวลนะครับตอนหมดยก5ครับก็คิดว่าน่าจะชนะอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่ายังไงครับ Yes, there is only a slight worry during the 5th round. I think I won, but there's something that I cannot control. How would you grade your performance overall? คิดว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ได้ต่อยนานครับผมก็ยังเป็นอืดๆอยู่ครับครั้งหน้าก็จะพยายามทำให้ดีกว่านี้ครับผม Today, I didn't fought in one championship for quite a long time. I am feeling slow, so in the next fight, it would be better. What would you give yourself as a mark out of 10 for today's performance? เต็ม10น่าจะให้สัก8ครับผม Out of 10, I would give myself an 8. And you were given a bonus for your performance. Were you surprised with the bonus? And what's your reaction to getting $50,000? ก็ตอนแรกรู้สึกตกใจอยู่ครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะได้โบนัสครับตอนต่อยครบ5ยกครับแต่ได้ก็ดีใจมากๆครับ Initially, I feel pretty surprised. I did not know that getting the decision win, I would get this bonus, but I'm so happy that moment. How important is that bonus for you, both in terms of the money and in terms of the recognition of your work? ก็มีความสำคัญมากครับเพราะว่าจะเอาไปสร้างบ้านครับผมแล้วก็เอาไปให้พ่อให้แม่บ้างครับ It's very important. This will be for building a house, and it's also for my parents, my mother and my father. Some people felt that you took your foot off the gas and hit the brakes a little bit in the final round. What are your thoughts on that? ก็ผมผ่อนไปครับยก5ครับคิดว่าชนะเลยครับผม I knew that I'm confident that I got it. I got the knockdown. That's why I stopped pursuing. And talk to us about that knockdown. How important was that knockdown, and how good did it feel when you caught him cleanly? รู้สึกยังไง ครับรู้สึกตกใจเหมือนกันครับตอนแรกครับเพราะว่าผมดูจังหวะนะครับแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะโดนนับครับผมเขารู้สึกตกใจครับ I'm also a little bit surprised. I saw in that moment I hit the punch. I didn't thought it would be a knockdown as well, but so I'm surprised. How important was it in terms of the story of the fight? เบื้องหลังก็มีความสำคัญมากครับเพราะว่าการซ้อมการแก้เกมมาก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อยู่เบื้องหลังผมครับ In terms of this fight, I want to say thank you to everyone that's been helping me coming up to this fight. You seem very confident about the result. What do you have to say to the people who say that Vienot should have been awarded the victory? ครับก็อยากจะขอบคุณดีกว่าครับถ้าเขาอยากจะชนะก็ให้เขามาแก้มือได้ครับผมก็พร้อมครับผม So instead of saying anything else, I want to say thank you for the fight. If they say that, I'm ready and I'm open for a rematch. What do you think of your opponent? Did he get your respect today? Was he better than you thought he was going to be? เขาก็ถือว่าต่อยดีครับผมเพราะว่าเขาใหญ่เขาก็มีอาวุธทุกลูกเลยครับผมทำให้ต่อยยากขึ้นครับ He's good and he's really hard to fight. He's big and also he has variety of strikes. That's why he's a very good opponent. Did you have any difficulty dealing with his size? ก็มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาก็จะต่อยยากขึ้นเขาก็ออกอาวุธแรงขึ้นครับเขาก็น่าจะได้เปรียบเราครับผม Yes, the size advantage it's really a big factor. It's really hard to fight someone that big, and also for sure he will have a strong strike behind a big frame. What's the difference between fighting an athlete from Thailand compared to fighting an athlete from Europe? นักมวยในประเทศไทยเขาก็เป็นมวยครับผมเพราะว่านักมวยต่างประเทศเขาก็ออกอาวุธมาค
คนละแบบครับเขาจะมีหมัดเยอะครับผมก็จะป้องกันตัวยากนิดหน่อยครับผมไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรมาครับผมมวยต่างประเทศครับมวยไทยเขาก็เป็นมวยอยู่แล้วครับเขาก็ออกอาวุธตามปกติเลยครับ So mainly the difference is that foreigner fighters has more punches, and it's very hard to expect strike with the same pattern of strikes as fighting a Thai fighter. So it's harder to defend a strike from a foreign fighter. Knowing what you know from today's fight, if you have a rematch with Vienot, what would you do differently? Do you think you would beat him more convincingly? ผมก็จะแก้ลูกเขาจับขาแล้วก็ทำลูกล้มครับผมก็จะแก้มาปรับปรุงมาให้ดีขึ้นครับผม What I will improve is to counter when he tries to grab the leg and tries to sweep me. Every time I throw the mid kick to the body, he catches and sweep the legs. This is the main point that I will have to focus on counter. You've yet to face any of the current top 5 featherweight Muay Thai fighters in the circle yet. That being said, who do you want to fight next? If you could be the matchmaker, who would you pick for your next fight? Who should be the next challenger? ยังไม่มีครับตอนนี้ครับ เพราะว่าอยากจะแล้วแต่ทางโปรโมเตอร์เลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ครับผมเขาให้ต่อยใครผมก็พร้อมต่อยหมดทุกคนนะครับ Yes, it's up to one championship. I am ready and I'm open to fight everyone in the division. I'm sure you were focused on your fight, but did you have a chance to see any of the other fights? If so, who impressed you the most tonight? รถถังอยู่ครับรถถังก็ต่อยดีครับผมซุปเปอร์เล็กก็ต่อยดีครับผมได้ดูอยู่ครับ2-3 คู่ครับผมประทับใจคู่รถถังกับคู่ซุปเปอร์เล็กครับผม Yes, I'm impressed with Rotang and Super Leg's fight tonight. And if you had to choose one name for an opponent, who would you most like to fight next? And when will we see you back in the circle again? อยากเจอ ตะวันฉายก็ได้ครับผมแล้วแต่ทางวันนะครับผมเพราะว่าผมไม่เกี่ยงคู่ต่อยอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายซุปเปอร์บอลหรือว่าคนต่างประเทศอะไรก็ได้หมดเลยครับ I want to fight the one shy, but it's up to one championship, whether it is Superbon, the one shy, or anybody else in the division. Which do you think would be a more exciting fight, Tawan Chai or Superbon? ผมว่าซุปเปอร์บอลครับผมน่าจะตื่นเต้นมากที่สุดครับ I think a more entertaining fight for me would be with Superbon. Do you think it's fair to say that you guys are the best 2 featherweights in the world right now? ก็ผมก็คิดว่ายังนะครับเพราะว่าผมยังไม่ดีพอครับผมก็จะพยายามทำให้ดีกว่านี้ครับ For me personally, I think I'm not yet to be called one of the best, but I will try even harder, get better every time. What is your biggest ambition in this sport over the next year or 2? ผมอยากจะทำมวยไทยในรุ่น70 กิโลทำให้ดีที่สุดทำไม่ให้มีคู่ต่อสู้เลยครับผมก็นั่นคือจุดหมายของผมครับ I want to be the best in the division, meaning no other contender. I will beat everybody in the division. Was today the toughest defense of your title so far? ครับผมคิดว่ายากที่สุดครับผมเพราะว่าเขาตัวใหญ่ครับผมเขาต่อยยากด้วยครับ Yes, it's a tough one. He's a very tough opponent, and he's big, and it's a very hard. Well, it's another win, another successful title defense, and a $50,000 bonus. A nice day's work for Petchmorakot. Maximum respect. Congratulations. ยินดีด้วยนะครับ ครับ Petchmorakot. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ